Melajah mulut. Jangan perlu jauh. Sana aja, ini kan di dalam mulut. Kan ini kan beli ya, beli ya. Ini balera. Sesuunan melinggih. Tuh, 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 tuh. Maju, jalan langsung. Hijau mau? Hijau nih. Baik ini, baik ini. Sekarang ngabih kegelungan ini. Kegelungan, kegelungan ini cara ngatur nih, ngabih. Berat soalnya ini. Sekarang ngabih. Kadangan jero. Kadangan di munggah gitu. Aman. Aman. Apa, Mas? Ayo, melajah mulut. Jangan perlu jauh. Sana aja, ini kan di dalam mulut. Oke. Cikang, cikang. Kan ke beli ya, beli ya. Ini balera. Niki, niki. Nah, tiga susunan. Yang gedé niki. Anu niki. Ini kelihatan. Rambu, rambu. Di belakang dulu. Rambu, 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 rambu. Bisa bayuné, gedé bayuné. Orang dia kiak-kiak. Sareng sami. Malih baos-baos risampun Ida Sesuunan malinggih. Sadurung pacang katuran semeton I Guru dan titiang sareng sami masandekan paling luwung irika ring jaga. Malih pisan sadurung Ida Sesuunan pacang katuran. Pang bang. Pang bang. Sané mangkin durus kangkat sampun kawitin indik sesolahan rejang tenda, duaning pangresikan sampun mamargi. Ayo. Cara iriki pacang ngaturang amanampi panelas salami Ida karya. Nggih, parama suksma tentang sané kapica ring sadurung titiang ngaturang. Ayo, hujan ini langsung gerimis.